Муфтийс адвоката а дийцинера обарге, лакхарчу кхелах кӀелхьарволийла цуьнан яц аьлла. Амма хӀетте а Мухамедъяран лиира теш воцуш къамел дан Кутица. Цундела цунна Ӏаьрбойн мотт хууш хиларх воккхавеш вара Ӏелам стаг. Кут, хьуна гӀо де аьлла, соьга чӀогӀа дехнера сан накъосташа, бусулба динан новкъахь болчу Ӏелам наха. Амма хӀинца со чӀогӀа хазахеташ ву Дала хьо суна вовзийтар. ХӀунда аьлча ас дозалла до иштта доьналла, ира хьекъал, кӀоргера кхетам болуш бусулба ваша сан хиларх. Кхолладелла хьал ас а, Анара а хьоьга дӀадовзийтина, хьуна лакхара таӀзар дийр долуш ду. Ас ца боху хьо бехке ву, я ахь арабаьккхинчу некъах со кхеташ вац. Со кхета хьо хьайн даймехкан а, хьайн къоман а доьзалан а сийлардан, церан маршо Ӏалашъян араваьлла хиларх. Амма сан лараме ваша, вайн мостагӀа чӀогӀа мекара а, къиза а ву. Со ваьхьар вацара хӀара къамел хьоьца кхечу маттахь дан, цундела хазахийтира суна хьуна Ӏаьрбойн мотт хууш хилар. ХӀунда аьлча кхузахь кхин цхьанна а хууш бац иза. Кут, амма цхьа дог-догӀа хила ю вай. Цхьа некъ бу хьо лакхарчу таӀзарах кӀелхьарваккха. Мухамедъяр Куте хьаьжира, цуьнан бӀаьргашкахь сатийсаман цӀе летте хьожуш. Амма обаргам цхьа а тамаш ца бира цу хаамах. Цхьа кӀезиг соцунна гӀа а йина, бен доцуш, ша-шега санна меллаша вистхилира иза. Муьлха некъ бу теша иза? Кута, сан дарж Россин бусулба дуьненахь уггаре лакхарчу даржех цхьаъ ду. Империн правительствон боккха тешам бу соьца. Динан декхарш кхочушдарал совнах суна тӀедиллина ду массарна а сийлахь волчу паччахьна ас куьйгалла деш болу бусулба нах муьтӀахь хилийтар. Сан ницкъ кхочур бара паччахье дехар дан хьох къинхетам бе аьлла. Со тешна а ву сан дехарна цо жоп лур дара аьлла. Амма и гӀуллакх кхочушдан ахь айхьа дехар дан деза цуьнга. Ткъа муфтиятера мел оьшу кехаташ ас вовшахтухур дара. Султанов сатийсамца хьоьжура нохчийн обарге. Муфтин чӀогӀа леара муьлхха а бахьанца цуьнан дахар лардан, кхетара иза, мел хьашт ду Кута санна долу адамаш дерриге а бусулба умматна. Камера чохь йоьссина шийла тийналла йохош вистхилира обарг. Соьгара даггара баркалла ду гӀезалойн а, башкирийн а, массо а бусулба вежаршна, шайн дахарна а, паргӀатонна а кхераме долушшехь, шайн хан харж йойуш, суна орцана гӀовттарна. Амма заманан йохалла дукха жима волуш дуьйна айса арабаьккхинчу къизачу къийсаман новкъахь, бекхаман новкъахь, мел чӀогӀа къизачу хьоле со дахаро хӀоттийча а, тӀех мекара кхолламан гураш со лаьцча а, мостагӀийн гонехь со хийлос цхьалха висча а, муьлхха а доьхна де сайна тӀехӀоьттича а, ас къинхетам кху дуьнен чохь АллахӀ Деле бен бехна бац. Хьуна а, суна а дика хаьа, кху доккхачу дуьненан берриге а ницкъ Делехь бен боцийла. Нагахь санна Дала дуьнен чохь яккха суна билгалйина йолу хан чекхъяьллехь, я хьан, я паччахьан ницкъ хир бац сан Ӏожалла сацо. Амма нагахь санна сан рицкъ дуьнен чуьра ца хаьддехь, со лийр вац, дӀовше эзар цхьамза сан дагах чекхбалахь. Хьо Ӏелам стаг ма ву, цундела хьуна суначул дика хууш хир ма ду дахаран, Ӏожаллан маьӀна дан. Кхечу агӀор ваха суна хуур дац, хӀунда аьлча со бух болчу, орам болчу къомах схьадаьлла чкъор ма ду. Бехк ма билла, Мухаммедъяр, вайшиъ цхьа дин лелош бусулба ши ваша ву, амма дахарехь вайшиммо хаьржина некъаш къаьсташ ду. Хьо веха дуьнен чохь паччахьна муьтӀахь хила, ткъа ас валар хоржу цу паччахьна муьтӀахь ца хила. Яхь йолу мостагӀа хилла вац сан къома. Соьга бехалур бац къинхетам, селхана стомара даьхний санна вовшийн шаьш духкуш хиллачу адамашка, сина а, дегӀа а цӀано ян ца Ӏеминчу адамашка. Амма цхьа дехар ду сан хьоьга, Мухаммедъяр. Кху хийра махкахь сан валар нислахь, суна еса а деза, шайн ницкъ кхачахь, сан даймахка хаам бан хьовса сан гергара нахе. Дуьненахь, эхартахь шуна декхарийлахь ву со, аша сан динчу гӀуллакхна. Ткъа сан тӀаьххьара дехар шу кхочушдан аьтто балахь, ас цхьа а дагахьбалам боцуш дуьтур ду хӀара со ца кхетта харц дуьне. БӀешерийн йохаллехь къизаллица сан махкахой байина дуьне. Сан ден доьзал, зуда а, пхи бер, сан вежарий, йижарий мостагӀаша дахарх хадийна дуьне. Ахь соьга къинхетам беха бохуш волу паччахь ма ву бехке, сан цӀийца гергара долу адамаш Ӏожалло лацарна. Со сайн дас бекхам тесна тӀаьххьара хӀу ду, цо сан ненаца тӀаьхьаболийначу шолгӀачу доьзалехь дуьнен чу ваьлла цуьнан цхьаъ бен воцу кӀант. Сан дас дӀаделла шен дахар нийсо йоккхуш, Цундела ас кхоор дац сайн дахар, адамашна юкъахь нийсо, сайн даймохк бахьана долуш. Сан ваша Мухаммедъяр, со воьлла вац харцонца, амма сайна Дала ечу кхелана дуьхьал вер вац, я цунах кӀелхьарволийла а лоьхур дац. Соьгара доккха салам-маршалла дӀало вай вешига Камали Зияга, соьгара баркалла ала цо суна мел динчу диканна. Иштта, сан ваша, сан важа ши дехар диц ца деш, хьайн низ кхочу барамехь уьш кхочушдан а хьажа. Мухаммедъяр хьалагӀаьттира. Шен дахарехь цкъа а ца хиллачу кепара воьхна вара иза. Юьхьанцара хеталора цу шина стагана юкъахь Султана ву лакхара таӀзар дийр долуш. Уццул чӀогӀа хала лайра цо хӀара къамел. Ӏеламстаг кхетара, нагахь Россин массо а бусулба нах хӀара нохчийн обарг санна доьналла, кӀоргера Делах тешам болуш хиллехь, таханлерчу дийнахь Россехь керста гӀезалой хир бацара, хьуьжаршкара мутаӀеламаш хьийзор бацара, Россера бусулба нах паччахьна муьтӀахь хилийта гӀерташ кхо къахьега а дезар дацара. Иштта беса мах белла цу паччахьна лакхара тешам шена а боккхуш. Кху мӀаьргонехь бен ца кхийтира молла, мел йорах хилла кхуьнан юкъараллехь лелаш болу ларам, хӀунда аьлча буржалш тоьхна муьлххачу а хенахь шен дахарх къаста тарлуш волу хӀара нохчо таханлерчу дийнахь кхул цӀена, лекха а, сийлахь а вара. Иштта кханалерчу къематдийнахь цӀеначу сица АллахӀана дуьхьал хӀотта хьакъ долуш вара. Ала дош ца карош висира муфтий Султанов. Цо шен ваша санна къевлина марвеллира нохчо обарг. Лаге хӀоьттина къаьхьа шад болуш, эххар вистхилира молла. Сайн дехачу дахарехь хьо санна кӀоргера Делах а тешаш, доьналла долуш стаг гина вац суна. Со дуккха а воккхах ву хьол, амма хьоьгарчу ницкъе со цкъа а кхочур вац. Ма декъаза хета суна со тахана хьан дахарехь жимма а дикалле ларийта сайн аьтто ца хиларна. Ма оьшура вай умматана хьо санна болу нах. Ткъа хьан дехарш, Дала мукъалахь, со кхочушдан хьожур ву хьуна, сан ваша, Ӏа дика йойла. ТӀекхечира и гӀайгӀане, кхоллама шен харжам бийр болу де. Кхел дӀакхайкхийра. Ша дерриге а дӀадирзира, юьхьанцара барт бина ма-хиллара. Каторган 17 шо. Адамаллас, нийсонан толам баьккхира къизаллица хиллачу цу чолхе къийсамехь. Тайп-тайпана бахьанца нохчийн майра обарган рицкъ ца хедира дуьнен чуьра. Ша Ӏожаллах кӀелхьарваьккхинчу тутмакхца тӀаьххьара цхьаьнакхетаре Наталья кечъелла еара. Цо цхьаннах лечкъош дацара ша динчу диканах шен Дела самукъа. Массо а цецваьлла хьоьжура хӀара шийла набахте йохйинчу йоӀан хазаллех. ГӀамаран арахь цӀеххьана гучудаьлла хьоста санна яра иза кху харцонах, къизаллех юьзначу гӀишло чохь. Анара схьакхаччалц собар ца деш чоьхьаелира иза набахте, гӀароле шен талламаш чу ваийта олуш. Маршалла хеттира Натальяс Куте, цо дуьхьал жоп луш корта таӀийра цуьнга. Набахте тергамхой юьстах бевлира адвокат тутмакхца ша юьтуш. Ша цхьа минот хьалха дахар лардина волчу кху турпалхочуьнга ала шорта хӀума дара йоӀан. Иза шех кхетар воций хууш йолу Наталья мелла а майра елира къамелан. Кут, хьо санна адамаш хир а дуй те кху дуьнен чохь? Хьо хьайн къоман бакъ волу турпалхо ву, ахь латтош болчу къийсамал эшна бацара хьуна оха хьо бахьанехь дӀаболийна къийсам. Амма цхьа хӀума ала лаьара суна хьоьга. Нагахь санна хьо ларван сан аьтто ца баьллехь, сайн дахар гуттаренна а кагделла хетар дара суна. Баркалла хьуна, хьайн йовхо, хьайн Делах, диканах болу тешам суна ца кхоош кховдорна. Цундела хетара суна со ницкъ болуш. Хала хета суна хьуна оьрсийн мотт хууш ца хиларна. Ма дукха хӀума дара сан хьоьга ала а, хатта а. Ӏаьрбойн мотт ца Ӏамош, оьрсийн мотт Ӏамо безаш ма хиллера ахь, елаелира Наталья. Амма цуьнан елар цӀеххьана сецира, вела къажарца Кут цӀеначу оьрсийн маттахь шега вистхилча. Дала яздина хилла со Ӏожаллах кӀелхьарваккхаран бахьана хьох хилийта. Атта хӀума диссина дацара дуьнен чохь со цецваккха, амма хьан доьналлас со бен доцуш ца витина. Суна ца хаьа хьайн къийсамехь ахь муьлхачу герзах пайда эцна, амма хьуна хиъна айхьа хӀоттийначу Ӏалашоне кхача, Кута баркаллица хьоьжура йоӀе. ХӀинца цо шен бӀаьргашкара пардо дӀадоккхуш диллира цунна адамах тешам банза долу замано зийна шен дог. Кута, хьуна оьрсийн мотт хаьа, я со тилар чу яхна, Ӏадийнера Наталья. Ткъа ламанхо вела къежара. Ма дукха хӀума дара сан хьоьга ала а, дийца а, ма чӀогӀа лаьа суна хьуна гӀо дан, гӀантохьла хилира Наталья. Ахь дуккхазза олуш хезнера суна хьайн соьга хатта шорта хӀума ду. Со хӀинца ладугӀуш ву-кх хьоьга. Цул совнаха вайшинна хӀинца талламашна гӀо а дац, хьашта забарйира Кутас. Натали кӀезиг соцунах гӀаийна йистхилира. Суна даим лаьара шу къоман къайле йовза. Ас дукха дешна шух лаьцна. Юкъараллехь ларам лелачу наха Петербургехь дуьйцура шу доьналлех лаьцна. Шу къоман Ӏамал чӀогӀа шатайпа ю. Шу кхолламца тийсало, цкъа-цкъа цу къийсамехь толам боккхуш. Стенца йоьзна ю и къайле? Мичахь ду шу доьналлин доза? Мичахь ду хьан хьайн собаран доза? Ӏожаллин бистехь лаьтташ хьан даг чу кхерам ца тасийтина долу собаран доза. Дешнаш кхачийча санна цӀеххьана сецира Натали. Лараме Наталья, ахь дикка ойла йича хьо кхетар ю цхьацца хӀуманах. Тхан къам ма дац и шатайпа, жоп делира Кутас. Ма-дарра аьлча, оьрсийн къам ду и шатайпа. Цу къоман коьрта шатайпалла ю адамалла церан вастехь ца хилар, ткъа оха цаьрца къуьйсуш ерг адамаш санна даха бакъо ю. Цара тхоьга леш хилла даха бохучу заманахь тхуна адамаш санна даха лаьа. Нохчочо цкъа а къуьйсур бац шен боцу бахам, шен доцу латта, шен доцу ирс, шен боцу безам. Уьш адамаллех боьхна хиларан коьрта масал хӀара набахтеш ю хьуна. Хьо кхин гена кхийда а ца езаш. Кхузара Ӏедалан белхалой адаман кепах доьхна дарделла аккхарой санна бу шайн куьг кӀел кхаьчначу тутмакхашца. И тайпа юкъаметтиг Ӏедало лелош хилча, цхьана а зуламхочун, цхьана а тутмакхан дог догӀур дац ша динчу зуламах дохковаьлла, нийса новкъа верза. ХӀунда аьлча и некъ Ӏедална муьтӀахь хиларе боьдуш бу. Ткъа и Ӏедал хьакъ дуй шена муьтӀахь хилийта? Делан весеташна муьтӀахь воцучун муьтӀахь хилар дац къилахь. Кхузахь, кху набахтехь гина суна шорта делла синош, шу классика Гогольс шен говзарехь дийцина ду. Россин Ӏедалан философех со кхета гӀертачу хенахь, суна даим дагайогӀура и цкъа а лийр йоцу кӀоргера маьӀна долу «Делла синош» поэма. Цу говзарехь гулдина яздархочо Россин дерриге а сакхташ, Россин дийна хила лууш долчу синна дуьхьал тийсалуш долу сакхташ. Чохь са а долуш, велла хила везаш ву Россин имперский политика къобалъеш, цу политикин новкъа хир воцуш волу стаг. ХӀинца кхетта со классик шен кхоллараллехь къаьсттина иза ала лууш хилла. Мел шорта бу таханлерчу дийнахь хилла долу Чичиков, Сутара Плюшкин, Сонта Ноздрев. Ойла хуучунна доккха маьӀна ду цу говзарца. Натали акъяьлла ладугӀуш яра Кутин къамеле, цунна ша туьйранехь хетара. Майрачу турпалаша я къоман маршо къуьйсучу нохчийн ширачу туьйранехь. И цецъелина ца юьйлура Кутин оьрсийн мотт хаарал совнах. Цунна Россин тоьллачу классикийн кхолларалла а, сел нийса мах хадо а хууш евзаш хиларх. Ткъа Кутас-м набахтин пенойн мокхалле хьоьжуш дӀахьора шен къамел. «Тхан къайле хоьтту ахь?» — хаттарца йоӀана бӀаьрахьаьжира иза. «Тхан цкъа а къарлуш ца хиларан къайле а ю-кх хьуна, Гогольс язйинчу говзаран агӀонашкахь хьулйина. Тхан синошна ца лаьа дийна доллушехь делла хила. Дийна воллушехь веллачо бен дийр дац шен къоман цӀийн мостагӀашна хьанал. Дийна воллушехь веллачо бен дӀалур дац шен дай баьхна латта мостагӀашка хьершийта. Дийна воллушехь велларг бен хир вац ша санна долчу адаман Далла санна муьтӀахь». «Цундела тӀе ца ийцира ахь Султанас хьайга кховдийнарг?» — хаьттира йоӀа. «Ца ийцира, я оьцур дац. Дала со эхарте кхайкхалц со декхарийлахь ву сайн ден а, бехк боцуш йийначу цуьнан хӀусамненан а, сайн вежарийн, йижарийн чӀир эца. Церан цӀий ас царна хьанал дича, со а хир ву дийна воллушехь велла. Султанан философи а йийр яц ас цкъа а къобал. Цо соьга къинхетам боьхуш корта тоха бохучу паччахьан ларам Султанас хӀун мах белла баьккхина шена? Цо Ӏамийна гӀезалой, башкираш паччахьна муьтӀахь хила, магийна шайн зударий оьрсашка а, кхидолчу къаьмнийн векалшка а маре эхийта. Иштта яьккхина йолу маршо а, паргӀато а ца эшна суна а, я сан къомана а, хӀунда аьлча кхолламан терзан тӀехь тхуна тхайн дахар цкъа а ца хетта сийла деза. Иза ю хьуна тхан къайле. Ас ца боху, со кху къийсамера толам баьккхина аравер ву. Сан да а ца кхаьчна ша хӀоттийначу Ӏалашоне, со кхочур вуй ца хаьа. Сан ши кӀант, кхана-лам кху новкъа вала мега. Заманан йохалла кхин мел чолхе киртиг сан къомана тӀекхочур ю суна ца хаьа. Амма тхо цкъа а лелар дац дийна доллушехь делла. Цундела тхан къийсам хила мега кху дуьненан хеннара, и духуш бен кхин хедар боцуш. Сан я сан къоман цкъа а ца хилла Ӏалашо Росси эшо я оьрсийла, я муьлхха а кхидолчу къомал тоьлла хила. Масала, тхо реза хилахь Россица цхьабарт хила даха, хӀун дика кховдор ду цу пачхьалкхаца тхуна? Муха бу цуьнан оха ларбан безаш болу синъоьздангаллин лехамаш? 50 шо а дац Россехь миска нах даьхний санна бухкуш оьцуш хила бакъо дӀаяьккхина. Оьрсийн къам лешна а, элишна а декъалчу хенахь, сан къам дерриге а хилла эла. АллахӀ Делан сийлалла бен кхин цхьа а сийлалла къобал ца еш. Цхьана а къоман лур дац и тайпа адамалле хоьхначу пачхьалкхан кога кӀелахь дуьнен чохь даха. Цхьа тхо хилла цхьаъ империн новкъа. Империн даим новкъа хилла маьрша кхетам, маьрша ойла йолу интеллигенци. Цуьнан тоьшалла ду империс махках баьхна хьийзош хилла, цу империн кхерчахь кхин дахаран йовхо ца карош, дахарх хаьдда болу оьрсийн классикаш, масала, Пушкин, Лермонтов, Достоевский, Одоевский. Ойла е ахь, Наталья, къоман амалера лай билгалонаш дӀайохуш, цуьнан кхетам маьрша баккха гӀоьртина болу декабристаш мостагӀий кхайкхийна. Царна йина кхел вайна дика хаьа, амма со даим цецвелина ца волура, тхо акха хеташ хиллачу церан философи мел доза доцуш акха хилла. Шайн къоман юкъара миска нах маьрша баха ойла хиллачу церан шаьш таӀзарна Кавказе ссылке дохийначу хенахь, кхузахь Дала дуьне кхуллуш, маьрша кхоьллина долу адамаш кара муха дерзо деза, шайна мостагӀалла кхайкхийна хиллачу паччахье хьехарш деш, кехаташ яздина хилла цара. Кхетий хьо, иштта ю оьрсийн пачхьалкхана хилла ца Ӏаш, оьрсийн къоман адамалла йоцу къиза философи. Ткъа Кавказ даим маьрша хилла ю. Ӏаламца, дегӀаца, сица, ойланца, кхетамца. Тхуна хаьа тхайн цӀий Ӏаночу мостагӀа чу а сий дан, нагахь санна иза къонах велахь. Цундела шайх Мансуран заманахь йийсаре ца лаьцнера нохчаша чевнаш хилла къона турпал Багратион. Тхо къонахий бухкуш, оьцуш ца лелла аьлла хилла шуна акха хетачу ламанхоша. Декабристаш Кавказе кхаьчначу хенахь царна акха хетачу ламанхойн лаьмнашкахь шайн ишколаш, хьуьжарш хилла, масех миллион адамаш буьйцуш болу дуьненан юкъара Ӏарбойн мотт Ӏамош. Ткъа элиша бухкуш, оьцуш лелош хилла болу оьрсийн миска нах кху дуьнен чохь уггаре къен Ӏилма доцуш хилла. Декабристаш хьахийча дагатесира суна Бестужев-Марлинский. Кавказан корпусехь тӀеман декхар дӀакхоьхьуш, Кавказ къаре Ӏалашо хӀоттийна хилла волу иза, цуьнан доьналлица болчу ларамна Кавказан ламанхоша шайн хьаша волуш хилла. Ткъа иза вийча, дуккха а шерашкахь цуьнан кош-барза а дола деш хилла. Со цунна гӀира обарг. ХӀинца Кут хьоьжура Натали. Оьший аьлла хетий хьуна тхуна? Аша кховдош йолу оьздангалла, Ӏилма а бохург санна дара нохчочун бӀаьргашкахь догу хаттар. Натали кхин йист ца хилча, юха а долийра къамел Кутас. Натали, хьо хьекъал долуш йоӀ ма ю. Лаккхара дешар чекхдаьккхина а ю, исторехь, литературехь шорта хаарш долуш ю. Ала соьга, мила вара, мила ву хӀинца оьрсийн классикашна юкъахь империн политика къобалъеш, цунах реза хилларг? Добролюбов Николайн «Газетная Россия» байт ешча а кхета мегар ду, Росси хийрачу нахана хилла ца Ӏаш, шен къомана мостагӀа хилли. Мел къегина, мел шатайпа кӀоргера гайтина цо Россин тахне. Ткъа Щедрин, цӀе яххана вевзаш волу Салтыков-Щедрин дӀавахана дуьнен чохь пачхьалкхехь кхин болчу хийцамашка сатуьйсуш. 100 шо даьлча со кошара а гӀаттавой, Россехь хӀун хьал ду хатта ас, жоп лур ду шуна. Бахархой молуш бу, ткъа пачхьалкхан гӀуллакххой къоладеш бу, аьлла хилла яздархочо. Амма уьш цхьа а ца хилла шайн даймохк, шайн къам, шайн латта ца дезаш. Мелхо а цуьнан ирсе, кхане га лууш деш хилла цара и къамел. Иштта хӀоъ ду. Оха цкъа а ца хӀоттийнера тхайн Ӏалашо Россин мостагӀий хила. Мелхо а цунна цкъа а ямарт хир доцу накъостий а, доттагӀий хир дара тхоьх. Тхан доьналла кагдан а ца гӀерташ, тхоьца хиндолчу гергарлонах, уьйрах цунна пайда эца хиънехь. Наталина моьттура шена хьалха Ӏаш верг буржалш тоьхна, цхьа маьрго хьалха Ӏожаллах кӀелхьарваьккхина волу тутмакх воцуш, дуьненан сийлалла йолу паччахь я эла ву. Кхин ца диссинера йоӀа ша ган сатийсина волчу нохчочуьнга дала хаттар, хӀунда аьлча цунна карийра церан къоман хьокъехь массо а хаттарна жоп. Нохчий цкъа а къарлур бац, я Кавказ Россина йоьжна а гур яц, Осиповский санна болчара мел чӀогӀа къахьегахь. «Хьо хӀинцале ву толамхо, Кутта», — элира Наталис. Ткъа юха со цунна гӀа йина йистхилира. Кута гуьржашца муха нисдала хьан гергарло? Церан мотт хьуна хаарал совнах шун къаьмнийн башха уьйр йолчух тера хийтира суна, Георге хьоьца йолу юкъаметтиг тергалйича. Гуьржий керста ма бу, ткъа шун къам бусулба ду. Кута велакъежира, гуьржийн элишца ша мел теллина некъаш, уггаре а де доьхна моьттучу мӀаьргонехь цара шена кховдийна гӀоьналлин куьйга, цара шен айдина хилла сий дина мерза хьошалла дагатесна. Гуьржашца са хила Ӏаш дац гергарло. Нохчийн историн кӀоргенера схьадогӀуш ду тхан къаьмнийн гергарло. Кхолламан майданехь иштта нисделла тхан дин къаьсташ хилар. Амма тхан шина а къоман орам кху Кавказан лаьттахь тесна бу Нох-пайхамаран заманахь дуьйна. Нох-пайхамаран кӀентех схьаяьлла тӀаьхье ю олуш хилла гуьржий а, нохчий а Кавказан ширачу иллешкахь. Нохчаша хийлаза гӀо дина мостагӀий бӀо юхатоха гуьржийн паччахьашна. 2000–3000 шо хьалха Гуьржийчохь олалла деш хиллачу, дуьненахь цӀе яххана хиллачу паччахьан Парнавазан нана а хилла нохчо. Нохчий цкъа а ца хилла гуьржашца хийра, цуьнан шорта тоьшаллаш ду. Тхан устаза, лаккхара хаарш долуш хиллачу Ӏеламстага Кунта-Хьаьжас дина хилла нохчашка весет, цаьрца долу гергарло цкъа а дӀа ма таса аьлла. ХӀунда аьлча нохчийн къоман дахарехь гуьржийн орца оьшуш зама йогӀур ю. Цул совнах сан уллера накъост волчу шайх Сесанара Юсуп-Хьаьжас олуш хезна суна, Нохчийчуьра Гуьржийчу боьду некъ баьккхича баккхий хийцамаш хир бу тхан къоман дахарехь. Сан сайн хьокъехь дерг аьлча, сан шорта вежарий бу Гуьржийчохь. Хийла суна шайн дахарна кхераме доллушехь накъостий хила тӀаьхьахӀиттина болу. Хевсуретехь, Сванетехь, Нигаитехь, Тушетехь, цкъа а тешаман цӀе дӀайовр йоцу сайн кхерч буйла хаьа суна. Цундела Георгий сайна гуьржи вуй хиъча, чӀогӀа йоккха йовхо хьаьдира сан даг чу, ткъа иза ца хиллера ларамаза. Кхузахь ас йоккхучу хенахь цо а ца кхоийна суна шен дега йовхо, элира Кутас. Наталья юха а шен кӀоргера Ӏилманца, дуьненан маьӀна дан хаарца цецйоккхуш. Ткъа камеран неӀаран йистехь лаьтташ хилла Георги-м Ӏадийнера. Шатайпа синхаамаш дӀалецира цуьнан кийра. Дагатесира бераллехь дедас дийцина хилла нохчийн а, гуьржийн а турпалхойх лаьцна шира иллеш, шира туьйранаш. ХӀинца кхийтира Георги, къизачу Ӏедало луьра мостагӀа а, боьха зуламхо а лерина, кху шийлачу набахти чу кхоьссина волу хӀара Кавказан бакъ волу турпал мел сина а, дагна а гергара хилла кхунна а, кхуьнан къоманна а. Кута, со аьхкенан чаккхенехь Кавказе гӀур йолуш ю, Пятигорске. Хьуна лаахь, хьан гергара нах болчу эхана хьо могуш-маьрша ву аьлла хаам бийр бара ас, йистхилира Наталья. Довт-Март олучу нохчийн юьртахь бу сан доьзал, нана, зуда, кхо бер. Со наггахь бен цӀахь хуьлуш воцу дела, сан дахарна кхераме хӀумма а дац моьттуш хир бу уьш. Хьо цига яха мегар дац, иза чӀогӀа гена а, кхераме а некъ бу. Дала сайн дуьнен чохь яккха еллачу хенахь ас цкъа а дицдийр дац ахь суна дина дика, элира Кутас. Ахь иштта а шорта диканиг дина суна. Ахь толам баьккхина айхьа со бахьанехь болийначу къийсамехь, ткъа иза ду коьртаниг. Каторган массо а шо сайна тоьхна суна бен а дац. Нагахь санна стаг дийна хилча, иза муьлххачу дахаран хьолехь нисвеллехь а, шен маршо а, шен паргӀато а къийса ницкъ болуш хуьлу. Ткъа хан Дала тоьхнарг бен яц. Кху хийра махкахь дуьххьара иштта дега йовхонца къамел дира Кутас. Иза тешара кху кӀоргера кхетам болчу хазачу йоӀах, цундела къаьсттина цунна Ӏорадаьккхира цо шен къайлаха герз, оьрсийн мотт хаар. Къамел тасаделлачу Кутас Натальяс тидам ца бинера Анар шайна тӀевеача, амма иза сиха юьстахваьлла хиллера, ша цара тергалвале, амма ша дерриге а хезаш хиллера Георгина юххехь лаьтташ. Натальяс камера чуьра арайолуш шена дуьхьал кхеттачу Георгина еха бӀаьра а хьаьжна элира: «Сайн дахарехь цкъа а цхьаннах хьоьгуш хила яцара со. Амма тахана дуьйна со хьоьгу и турпалхо винчу ненах, цу турпалхочун доьзалхой бинчу зудчух. Со хьоьгу массо а нохчийн зударех, иштта къонахий, дуьненна кхийдочу зударех».